Posso prenderla? Grazie gioco Sì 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 Il legno non te l'ho dato perché praticamente non hai più di me Che si saurisca questa bolla tiposa Io qua continuo a fare i danno a questi eh Arrivo Mi deve dire dove sono però Grazie a tutti Sono sono arrivati tutti sono arrivati tutti nello studio secondo me ti avevo curato Secondo me Secondo me avevo fin Sì Secondo me avevo finito di curarti però Ok campione Allora vediamo se Riesco a fare questo livello Allora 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 Grazie a tutti. Non. Sì, esatto. Bello, io ho la minigun. Io non la devo trovare la minigun, poi mi immedesimo troppo nello spammone. Eh, lo so che forza, però... Io mi immedesimo troppo nella parte se trovo la minigun. No, no. Sì, però non ho niente, quindi... C'è la mia arma e la minigun. All... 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 Ammazzato forza Napoli tutta. Buono. No, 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 assolutamente. Quello lì era l'unico che non avevo preso di tutti questi. All... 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 No, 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 no. No, vabbè, ma non ha senso usarla adesso. Ci possiamo... Sì, ma ci arriviamo tranquillamente a piedi. Secondo me. Sì. All... Eh... Sì. Sì. No, vabbè, tengo la minigun. Voglio la minigun. Allora... I want the minigun Che cosa? Boh Si però è presente quanto rincula Cioè quanto rincula scusa Quanto si apre il mirino quando spari con la minigun Capisco Puoi prendere questo Vabbè lasciare la minigun Prende io Vabbè si è andato lì su Si comunque basta che tu scenda Scendi perde qui scusa infatti Lama Tornato andò l'ama Ci sono 6 shieldini qua Devo lasciare giù Devo lasciare Ho lasciato giù la slurp No la bevo la slurp Non la lascio Arrivo Dove sono più o meno? Devi dirmi dove sono Fai cadere tutto Fai cadere tutto Senti ehm Ma c'è altra gente C'è un altro team qua Eh? Sì ho chiuso io Eh? Franci viene con te Va bene Sì Va bene Sì Un attimo Mi serve una mano Sì Eh però Sai Ma è sotto Sì sì È da solo Perché l'avevo Perché l'avevo lasciato Con pochissima vita Lo volevo pushare Sì sì no Ma va bene Va bene È per quello che ve l'ho pushata Senti prendi questa Senti prendi questa Eccotelo Eccotelo Certo No ma perché non parlavo Io ho 4 No No Buttalo Ti prego Rompilo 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 Sì sì che son matto Rompilo Vabbè fai quello che vuoi Con il cacchino Con il cacchino Ha veramente saltato Ha veramente saltato il mio colpo È un fenomeno Io sto benissimo ad armi Noo guarda No guarda No guarda No guarda Là c'è gente Vieni qua su col mecca E poi No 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 bello Atterrato uno Te l'ho atterrato uno No è lì sotto Arrivo Arrivo Salgo sul mecca Anch'io Aspetta un attimo Che Ce l'ho già io È stato uno 50 Vai vai in safe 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 Guarda Là c'è uno Con l'overboard Riusciamo a salire Lì sopra 50 50 È bel ma se non Sì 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 So Saliamo sopra Saliamo sopra La montagna Lascia stare È bianco comunque 28 28 bianco ancora È bianco È bianchissimo È bianchissimo Push Ah ha C'è gente anche sopra Headshot Headshot a quello là Sono troppo forte Col cecchino Beh se gli ho piantato Un headshot Col cecchino Questo che se lo ricorda Finché vive 8 Sì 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 Io non di tutto Quindi prendo io Ucciso È brutto eh Loro sono là sopra Ed è molto brutto Adesso Loro sono là sopra Eh lo so Dici che ci buttiamo via Questa bellissima partita Sopra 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 Dall'altra parte Non è vero Ce l'hai lì sopra Uno Dov'è la Mi devi dire Dov'è la jump L'ho vista L'ho vista Niente io sono morto No non è vero Forse no Eh vabbè senti Prendo danno Prendo danno Per la save Però Ok Ci sono Ci sono Ci sono Ci sono Appena Vieni qui dietro L'albero Eh vieni Vieni qua Vieni qua Lo vedi Quell'hardrop là Frega niente Vieni qua Vieni qua Sì ce li ho Vieni vieni Poi le ho finite Ci sono Ci sono Vieni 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 No eh Sai Non posso Ci li ho C'è Ho questi qua Che mi sparano Sì Non è vero Mi ha preso Attraverso il muro Mi ha preso Attraverso il muro Vieni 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 Lo so Lo so Uno contro uno No No non posso Buono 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 In realtà In realtà È buona Questa cosa No No vequil No vequil Buono Buono Buono